O, yietc zungv, yietc zuangx muoz-doic gorx-youz gorngv, domh nzoih yiem longx nyanc kuv baengh orn nyei. O, ih muonz yie mbuo nyanc jai loh. Duqv yietc wingv lengh diex mv duqv nyanc jai, an jienv duqv yiem lauh haic nzeix mv benx nyanc nor. Auv gorx heuc zorqv jai daaih zouv nyanc aqv nor. Yie mbuo mv dingx haic wuom aqv. Mv cauv funx aqv, zaqc zouv wuom an jienv nor ga'naaiv ndaang nor haaix an nzoih nzengc liuz, zaqc fanh-ziu lo haaix, sung lo haaix, zaux nqaang lo haaix, daaih zouv aqv. Daaih hnangv nor, daaih wuonh daaih liuz, daaih wuonh la'kuqv orv yaac daaih maiv haqv faix hnangv wuov zanc wuov mbuo sipv mienv fai mbuo haqv faix wuov yie mbuo mv haqv. Daaih liouh jiez liuz ndunh hlo nyei wuonh daaih liuz dangh mbuo yaac mbuo bitv nyanc bitv nyanc hnangv oc. Haqv nyuv haqv ndaatv cuotv hnangv. Kuv haic, daaih se mbuo nyanc jai oc. O, mbuo muoz-doic mangc oc, naaiv yie a'ndorm yie zorqv nyei nyuv, hieh dungx nyuv daaih paaix zoux daaih liuz yie wuonh, yie wuonh daaih liuz yie zin, zin daaih liuz nzuqc yie aengx dapv jienv naaiv saeng liuz yie, yie zorqv jiez torng aqv, yie zorqv jiez saux fun-ziuh torng lorqc, zorqv ziuh torng daaih zorqv jiez an jienv. Mangc gaax haiz kuv oc. Mbuo mangc gaax yie zouv dungz nyei nyuv. Nzunc nor yie zin daaih nor, yie zouv daaih nor, dangh ninh se mau dingc lorqc, se mv zuqc nyauv, mv zuqc nyienz yietc deix, gix yie auv, yie auv nyanc sorqv nyanc mau cuotv nor mv bei lorqc. Gorngv laengz zingh mangc oc, laengz zingh camv-camv nyei muoz-doic ziex dauh, fongc youz doic mbuo yiem go yiem fatv se domh nzoih tengx jienv yie jorm hnyouv oc. Laengz zingh meih mbuo camv jiex. Baengh orn nyei oc. Hello, muoz-doic aac, gorx-youz aac. O, nyanc dungz nyuv, mba'hnoi yie gorngv yie wuonh hieh dungz nyuv aac, se kuv dingc aqv. Zoux gong nzuonx daaih. Domh mau. Hieh dungz ziangh dungz fih hnangv nyei lorqc oc. Dongh naaiv yie mienh maaiz duqv biaa duqv norm nyuv daaih, paaix daaih duqv 10 hlengx. Daaih wuonh daaih zin daaih zouv. Fai duqv daaih wuonh daaih zin daaih liuz, duqv daaih wuonh daaih laapc jienv liuz ziqv, ziqv bun daaih yietc dorh yietc ndunh, yietc dorh yietc ndunh. Kuv dingc. Kuv dingc. Njien-youh nyei yiem seix zaangc, yiem longx nyanc kuv. Mbuo mienh naaiv mbuo lamh nzauh haaix nyungc? Nzauh maiv nyaanh hnangv mborqc. Nzauh gorngv hiuv duqv ih hnoi mv hiuv duqv njang hnoi. Mbuo nzauh hnangv nor hnangv. Mbuo nzauh naaic mv hiuv duqv gorngv ih zanc naaiv haaix dangh nyanc baac hnaangx naaiv mingh doqc aengx hnangv nor mbuo mv hiuv aqv. Nzauh dongh deix jauv gox aqv. Nyaanh nyei jauv yaac mv zeiz gorngv ba'laqc nzauh, mv maaih nyaanh daaih nzauh duqv oix daic nyei yaac mv dungx hnamv nzauh ndongc naaic kouv, mv zuqc nzauh. Mbuo zoux mv duqv nyanc mv duqv, meih lorz daaih yaac mv duqv. Ih hnoi mbuo nzuonx mbuo deic-bung mbuo yietc dorh mv duqv mingh nyaanh aqv. Ih hnoi maaih duqv ih hnoi nyanc, njang hnoi lorz njang hnoi nyanc. Hiuv duqv mbuo maaih nyei lorqc. Mv zuqc qiemx zeiv aqv. Mv zuqc qiemx zeiv. Oix longc nyungc duqv nyungc. Mangc gaax gorngv longc mv duqv, mv oix longc aqv. Mbuo mienh seix zaangc Janx nyei credit card, yie gamh nziex mv longc saeng-kuaaiv, yie longc nduqc kuaaiv, yie jaauv sung nzengc aqv. Mingh taux gorngv bieqc sie laanh, mingh haaix ndau zoux hnyouv yaac baac, mienh mv check naaiv, yie check mbuo, yie mbuox nor cuotv daaih nor, janx daaih mv bun mbuo biaux lorqc. Zoux fu'zeic nanv jienv naaic naaic naaic, longc naaiv jienv nzuonx aqv, longc niaa jienv nzuonx aqv. Yietc norm cent yaac mv zuqc ndortv, heuc mbuo niaa jienv nzuonx aqv. Buo hlaax nyeic mbuo muonc daaih aengx jauv dorh mingh oc. Bung njien-youh. Zinh nyaanh maaih nyanc daaih gauh longx, mv maaih nyanc mv benx haaix nyungc. Mbuo norm mbuox oix zuqc longc jienv jiex. Mbuo norm credit mbuo mbuox longc jienv jiex. Mbuo maaih credit card, maaih dauh maaih credit card, maaih dauh 50 cin nyei nyaanh limit, maaih dauh ninh maaih 1 laanv nyei nyaanh. Lomh nzoih mingh lorz cie fai mingh zoux haaix nyungc yaac baac, mingh taux norm baav dorngx nor, I think yie hnamv daaih nor, 80% oix zuqc longc mbuox longx wuov dauh maaih credit card dauh haih maaiz duqv ga'naaiv, haih longc duqv. Maaih 20% wuov dauh aqv, maaih mienh haih longc nyaanh sotv, longc nyaanh sotv. Ok, dorh daaih zoux duqv benx. Jiex 80% wuov deix nor daaih meih mv maaih credit card, meih nyei mbuox mv longx deix nor, taux haaix yaac mv duqv mingh aqv. Sau lotv yaac zungv sau mv duqv, zoux nyungc yaac zoux mv mingh. Jienv jiex mbuo maaih nyaanh mv maaih nyaanh yiem nyungc deic-bung, da'yietv oix zuqc mbuo nyei mbuox longx, mv dungx zoux mbuo nyei mbuox waaic. Mienh mv hiuv duqv mbuo, buatc mbuo ga'naaiv waaic nor, cingx zorngc Janx ninh mbuo mingh check mangc buatc mbuo mbuox naaiv longx dingc yietc dauh kuv mienh naaiv mbuo naaiv. Yiem nyei deic-bung naaic, mienh mv hiuv mbuo, la'gorngv mbuo naaic waaic haic, maiv zinh maiv nyaanh, mbuox waaic haic, oix longc hnyouv mv duqv, mv dungx gorngv oc. Sin daaih hnangv gorngv nor, maaih mienh nyei lorqc, maaih mienh longx, maaih mienh waaic nyei lorqc, baac se yaac mbuo yaac mv gorngv meih meih yie lorqc, baac gorngv taux mbuo ganh nyei zuiz-hmien naaic oc. Gorngv taux hlo maaiz biauv, gorngv taux faix maaiz lotv, maaiz lotv maaiz sie, maaiz pi paaix ga'naaiv mingh gaav ga'naaiv lo haaix yiem ndau da'laatc lo haaix naaic oc. Fai mbuo maaih mbuox nongx, maaih credit card nongx liuz naaic, mingh taux haaix daaih mienh daaih yapv mbuo mbatv ndiou, mienh mv zuqc gorngv, mienh yie check mangc liuz mbuo daaih mv bun mbuo oix longc daaih duqv, oix longc ziex nyungc daaih duqv. Mbuo ganh mv oix qiemx zaeqv hnangv oc. Yiem nyei deic-bung naaiv, zeiz nor gengh se njien-youh dingc lorqc, gengh njien-youh dingc. Yie yaac gamh nziex zaeqv, yie mv zeiz mienh naaic, yie mv dauh naaic, yie mv hnamv nyei wuov. Mv maaih yaac mingh zorqv daaih longc, mv maaih yaac zorqv nyaanh sotv daaih longc, jaauv domh camv daaih. Yaac mingh maaiz ga'naaiv daaih aengx qiemx jienv zoux camv daaih ziex jauv naaic yie mv zoux. Yie maaih banh zeic hnangv gorngv taux ตัวอย่าง oc, yie mingh ndaauh janx nyei lotv, yie maaih ziangx 20 30 cin nyaanh an jeiv nyei dorngx yaac Yie mingh taux yie oix norm lotv yie gorngv daaih 25 sin fai 28 sin oc. Yie dorh nzuonx daaih yie jaauv ndaamv-hnyangx fai ni, yietc hnyangx fai hnyangx lengh dien, yie oix nongc nyei mbuox nongx, oix nongc nyei credit nongx. Yie zaqc zorqv nyei jaauv sung aqv. Gorngv taux zaeqv hlo hnangv naaic nor, gorngv taux hnangv nor ตลาด lo haaix maaiz ga'naaiv lo haaix sin baav mborqv fai hmz baeqv mborqv ziepc betv baeqv mborqv deix naaic daaih. Butv ninh sing maaiz nzuonx daaih liuz daaih, mv taux hlaax wuov kuaaiv mbiuh taux daaih yie daaih yietc nzunc jaauv sung nzengc. Hnangv naaic nor, yie mv daaih mienh hnyouv faix yie mv oix qiemx zaeqv. Yie qiemx janx sic hietc cin nyaanh ih zanc yie jaauv sung nzengc aqv. Nziex loh nyei, yie credit card mv maaih mv qiemx aqv. Janx hnoi bun fienx daaih haic longc nyaanh cuotv mingh zorqv, zorqv biaa sin, zorqv biaa sin. Zanc longc nor yie daaih mv mingh zorqv oc. Yie daaih weic njien-youh nyei mbuo hiuv duqv mbuo yie mbuox nongx maaih gorn-ndoqc nongx yaauc nyei. Mv zuqc nzauh yie mv bung aqv. Wuov zanc yie naaic yie tengx ziex dauh mienh co-sign lotv lo haaix oc, mbuo naaic hnyouv nongx haic. O, zoux maiv duqv co-sign lotv. Co-sign lotv bun mienh naaic fih naaiv mienh mv jaauv nor mienh daaih lorz mbuo, lorz mbuo oc. Muoz-doic, wuov zanc mbuo hiuv duqv la'gangv zoux duqv haih nziaauc nyei nor, naaic mv zeiz haih nziaauc oc, caux maanc oc. Gengh mbuo nyei doic gengh hiuv duqv ninh hnyouv nongx nyei, hiuv duqv ninh maaih nyaanh nyei. Hiuv duqv ninh maaih nyaanh nyei lorqc baac ninh mv jaauv nor, yietc hlaax nyieqc fai mv jaauv nor, jaax bun fienx taux mbuo daaih. Gamh nziex jienv norm dorngx yiem nyungc deic-bung naaiv. Gorngv mbuo ganh nor, mbuo ganh nyei mbuo longc naaiv gamh nziex lorqc baac caux maanc mv duqv ganh mienh co-sign naaic, co-sign naaic mienh njien-youh niouv lotv mbuo qiemx zaeqv dongh naaic nzunc aqv oc. Nqa'haav cingx daaih hiuv duqv norm gorn-baengx daaih naaic, yiem naaiv mingh zoux naaic, gengh mbuo nyei doic fai mbuo nyei hmuangv doic fai wuov biauv mienh fai mbuo ganh nyei fu'jueiv baac zungv bungx mv duqv, bungx mv duqv laangc, bungx mv duqv hnyouv sai aqv. Baac daaih maaih sai jiex daaih lorqc. Daaih jueiv yie maiv zeiz jaauv, mbuo ganh zuqc jaauv taux sung aqv oc. Mbuo nyei fu'jueiv liuz naaic da'hnangv nor. Gorngv taux seix zaangc yiem naaiv Meiv Guoqv ziouc dingh longc zinh longc nyaanh, zoux gong nyanc hnaangx, lungh ndiev naaiv zoux duqv gengh duqv, zoux duqv mbuox nongx gengh longx. Mbuo nyei mbuox naaic yietv zoux waaic daaih waaic, yietv waaic liuz aqc duqv zorc mv haih nongx aqv. Mbuo nyei mbuox naaic hungx hungx longx, guai guai taux daauh, zeiz aqv. Mv dungx zoux mv duqv horqc nziaauc. Gorngv mbuox daaih mv hnamv longc mengh dauh, mv hnamv longc banh zeic, mv hnamv longc mbuox nongx nor, daaih zoux duqv nzengc lorqc. Yiem nyei deic-bung naaiv zoux duqv nzengc, baac taux ziangh hoc nor meih daaih longc hnyouv yaac mv duqv lorqc, nqamv hnyouv nqamv mv dongz, zoux hnyouv yaac zoux mv mingh aqv. Haaix nyungc yaac daaih laav laangz nzengc aqv. Mbuo ziouc dingh naaiv ninh benx mingh hnangv nor oc. Nyungc deic-bung naaiv se maaih norm power ndongc naaic hlo, credit card naaic, mbuox naaic jienv jiex oix zuqc nongc. Yie mbuo cuotv taux daaih, yie mbuo caux mienh muoz maaih dauh mingh ninh maaih nyaanh, zorqv nyaanh cuotv bun janx, janx gorngv mv nongc, nongc wuov credit card nyei mienh wuov hnangv, maaih credit card, maaih credit nongc wuov. Liuz zungv mv laengz mv longc nyaanh cuotv. Zoux gau nqa'haav yiem gau lauh jiex daaih naaiv mbuo Esie Mienh njaaux gaax Janx-Meigaa hiuv duqv. Hnangv mbuo gorngv wuov njaaux ninh mbuo guai daaih, ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo Esie Mienh maaih nyaanh oc, ninh mv kei, ninh mbuo longc aqv hnangv nor. Wuov zanc naaic ninh mv guai nongc, lorz credit card check meih mbuox ndortv nyaanh, 20 lengh ndorn nyaanh, 20 ndorn nyaanh, 30 ndorn nyaanh, meih check meih mbuox mangc liuz, gorngv meih daaih mv benx dauh mienh, meih yietc nyungc yaac mv duqv ninh mbuo lorqc. Meih maaih ziangh mbuoqc jorx nyaanh buix jienv mingh, ninh mbuo yaac mv weic jieqv meih nyei oc. Waac dauh mbuo seix zaangc nyanc hnaangx lorz waac gorngv aqv. Yiem yie hiuv duqv daaih yiem nyei deic-bung, Janx nyei jauv hnangv naaic nor, aengx maaih dieh nyuoqc yie yaac mv hiuv, mv gaengh buangh, mv gaengh hiuv. Hnamv daaih daaih, mbuo zoux longx daaih duqv longx, mbuo mbuox longx liuz mingh haaix zoi haaix daaih ndortv haaix, oix longc hnyouv daaih duqv, daaih dongh naaic hnangv oc. Mbuo longc hnyouv mingh order ga'naaiv daaih, daaih down payment daaih duqv nzengc, mv zuqc nzauh. Maaih mbu'ziex jauv hnangv. Ok, laengz zingh mbuo muoz-doic ziex dauh gorngv yiem njiec naaiv norm deic-bung lungh ndiev mbuo Iu-Mienh seix zaangc zoux gong nyanc hnaangx cuotv seix daaih, longc auv longc jueiv, maaih dorn maaih jueiv, maaih die maaih maa, oix zuqc hnamv die hnamv maa, hnamv dorn hnamv jueiv. Ninh gorngv yietc doic njaaux njiec yietc doic, yietc baan njaaux njiec yietc baan. Daaih dongh mbuo nyanc hnaangx naaiv yietc donx jiex yietc donx. Mv donx meih zoux lai gauh kuv deix nor nyanc aengx gauh beuv lauh dien. Haaix donx meih lueic mv zoux lai, mv zoux lai kuv nor, nyanc liuz mv lauh aengx hnyouv sieqv. Daaih dongh mv norm a'leiz mingh aqv. Yietc baan jiex yietc baan nyei, yietc doic jiex yietc doic, tiuv jienv mingh aqv. Liemh mv hnangv mbuo loz-hnoi aqv. Fu'jueiv taux nyungc bung daaih ninh mbuo yaac haih zuotc duqv waac gorngv bieqc horqc dorngh doqc sou, zuotc ninh mbuo nyei waac daaih gorngv. Ninh mbuo gorngv janx waac, mbuo gorngv mienh waac. Mbuo nyei hmuangv doic daaih dongh norm taaih zoux nor daaih mv maaih aqv. Mv lauh haih nzengc aqv yaac mv bei, fai maiv nzengc yaac mv bei. Mbuo yaac mangc mv buatc, gamh nziex mv gorngv mv deix jauv. Cen daaih hnangv janx gorngv wait and see, zuov mangc hnangv. Zuov mangc fu'jueiv, zuov mangc guaav-fun guaav-faqv. Haaix dauh longx ninh daaih longx mingh, haaix dauh ziangh horngh, gorngv hnyouv waaic daaih ziangh horngh nyei. Mv haih fungc zoux aqv. Mbuo mv haih maaih power haih mingh control duqv mbuo nyei guaav-fun guaav-faqv, mbuo fu'jueiv aqv, nzengc jauv yaac. Daaih duqv mbuo nyanc hnaangx naaiv, meih oix nyanc mbiaatc, meih nyanc mbiaatc mbiaatc nyei, meih mv oix nyanc mbiaatc, meih zuqc simv jienv wuov dongh naaic oc. Laengz zingh mbuo muoz-doic ziex dauh oc. Laengz zingh meih mbuo tengx yie mangc, tengx yie gorngv haaix joux, gorngv daaih benx longc mbuo nzoih longc, benx longc tov zuiz guangc nqoi, tov zuiz bun yie mv dungx gorngv hnyouv oc. Buangh jiex dingh nyei zinh. Kiepv oc, laengz zingh oc, bye bye oc.